Kardo Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita. Karbi lamera maya tum chapator pi pon si kecheng si krong sa mai kang ni pon. Phai kuni ni phai kora phorni lomba jong longkiri karbi lamera maya tum ben chapator pi pon si ni pialam ni chinghon chenam po athi pn pon si kecheng si krong sa mai kang ni pon. Bangso mai lo ada por phai trok si pen karbi lamera mai alama ingthor pon si karbi lamet amaya lun chito satami lun pon lo. Bangso phi por bhai trok sira miniting koi pen tirim do ana phan kachikimo ki japon nondoram teron di phuaro amai phubarim bangso phi por bhai ner kepet lumbajong longkiri karbi lameda amai phu sar singing ti pensi mai chepem phu ponsi mayalong nangkachetong dun laki lun se timu mai phu barim kla dipu security so linguistic dipu Mondol Singh Be, Maipu, Karbi Riso Adorbar, Khorsing Teron, Maipu Barim Keli Dipu, Khagening Tokbang Dipu, Nabin Terang, Chairman, KLDB Dipu, Sangpi, Making Tikatharpi, Assistant Professor, Dipu Government College, Sangpi, Harvi Tikatharpi, Assistant Professor, Rukasan College, Bokaliaghat, Lapen, kaprek kedingatum, nang chetongdul. Bangso phi por phainer kepra chitimpen, lamet guru bonglong terang arani paman si kechengsi, krung sayamai kang pupon por phai sirkepen krung sayamai kecheng, ponji aphan, lamjai guru, lamjai sar popen, lamjai sarpi, alang litum, man pengkidu, anghwai, kachingni lapen kechengsi, krung sayamai kecheng. Bangso mai, kibi ponangkok atheke karbi alam kosonsi kepang chujima lapen karbi longri hini mate karbi anglong lapen bes karbi anglong alam the kachiprek chet kedo kokpen lam the kepachok ponji aphanta chiparai pondo pasi mai phupen thanpon bisaralam do supreme pen mendoram arlong pen harlong sonsi kachiprek alam the dopiklang sitami kaningje pen mute ketok ada ka asudo kirunga ling sitame ningje me sitame ketok amek mate adak amokha ke choklim pensi tokponang ji pusi thanpon Karbi lamai ramai injing sai along angdun pen ningarong lo lasi dak bangke pinidak angdun ben thek long lo je alang itu ben ke paklang pon je lam thi kimi kelar mani ke dotang hormu pen ka ko lam the kimi kelar thu la pen la accept nahi like athi mane nason je dak hormu ke karbi na ku pen abe itum long je ba long pen buta abe long pen ge hapu ge tumi rikong seleng nason si ki nason no tibul pen nason si pinai ma se tibulong si english word accept la ta chok lo la pen thong thak si example en so la ke kape itum long do lang la si edha ka tong ba itum do hun dami itum ang ke example ke nam ni edha tong ke lar ponai ni jungjung a view ang ke matha la pulo je hun dami itum ke kakuri kuri ke paro kala mang ge tinglo hun ke kuri pu sila se phun kuri tum de phun ke lu pura pu me tum phun ke lu pura phun ke lu podim ke tum phun kuri la pen ke toar da mom tame itum nani ke ba keng pedim la pu sidha dami pu sidha pu ke paro kala ben rong ti asie la so sidha din tame itum elam ki itum dulak la pang ke itum ke la pulo je pula pu pakeng pe la pu keng det sedam ni tason bang ke itum chete ni bom san keng ti la hai kung la hai award itum bang che pang bu etna pojoni ti pini bang la hai award tame pini dang ka kirim ponji aku la hai tumu si thanon te la paklang pe pu la hai award ing bo bom pu ke matha chalang tu mang so akung sai bi lo la choro par alang itum la mena me tum han je ka bang hilangan itum mang ke karbi tum khali kani chotte de la riten tame ke do thip ke thip alam thip pon thip top itum kani le ningi jam pu jam ke tok bang ke itum siwet pu ang tek long pu ning tek jang si alang itu bang so alang ma chede meta payo lokho athol timung singnara rara tum thor pakpen to war ka chislama sai kedeng pon pir themoni da tum kisung nai ke to war henlo jongsi to war avi pulote kedam kebang kisukone bepar beha jirlo phiro pen cheng lokta to war avi pulote kisung thetan khangjang la sonsi phai kuni ni phai kora phorni la khain kora trok duar bagri msc constituency angkang lokho
athoi timung sing nararatum towar kawe pen ko anlo ne kabuchi sitami non puta mission towar avelang lapen ladake lokho athoi area ke golagha district pen bordaro lasi KAC atumta nangkelang akenang sotlo puta hawarara tumpen tuning report lasi kedam tanga son taksi nanga pangkrebi dete puta tuning report nilitum labang soto warke chibunai pon ke dap thom anlo chibunai pon bomlo ladak lokho athoi ke paphinai adimlo kaching thor mate development kabenai adim pule jongdam detta melo lasi local MAC mate KAC education in church EM Richard Tokbia phan prabjin pen labang soto war sen grevelan ke nang thokpri asonte mesenji lapen nang piwek tha athema labang soto war kalite na hokpenta dama thayawelo student kesokion e pustame labang soto warsi chehelatlo lasi nang piwek tha pasi tuning report Sarpathar constituency arlo Belief Eastern Church Matithi Hekpen BEC Bukajan District ST John BEC Rongkhelan Amondoli atum penchepatar piponsi ni phaing korapli inkorapho inkoratfro ni thom arni kecheng sining kanisek amaipi kepamanpon Bangso amayalong man kedo Karbi Anglong Autonomous Council MAC sangpi kadom terang pi chetong donsi Christian anim rokom ke kroi arat kedo anatum aphan kang thir et hempu Jisu Kristo amen pen herjumi pi bajar donlo Bangso ningkani sek amai pialong Bible kang thir athe pi ke enpon liuk angdeng pi kre ke thom angdeng so ke thom along pen enpon si kang thir et arnam alam athe pi chethan bajar mi ponlo Bangso amayalong kacharap kachitodun Reverend Ever Albert Guet Associated Vicar Sister Almalin Hansebi Reverend Ever Ruben Togbi Reverend Ever N Khumba Vicar General Reverend Ever Swapan Dev Barman Principal BEC Alangli tumkedo an angbong pensi arnam alamthi thanpar juponlo lapen ke chengpen ki juttik an bangso amai messen pen pachunpon Sarpathar Mondol Congress Committee atumpen arsik jikpen pherangkiamai kangnipong Sonsi Sarpathar constituency along Congress Mondol Committee office along Sarpathar Mondol Congress Committee atumpen arsik jik pherangkiamai ingnipondu Labangso pherangkiamai kangnipon angkok alam theki kedam tang phaikuni ni phaingkora hini arni mukud rongpi BJP along kidun jui apu thaklapen alangli long trokep raner kep an amunit BJP along kachepa ogdun alam klangponlu lapen mukud rongpi halaso arni kachipu ponke nili henlo Sarpathar Mondol Congress Committee President lo pusi ningje ponlu bontala so alam ke ahok kali pusi non kidobom Sarpathar Mondol Congress Committee President ake hai ingtipen ningje pon atheke non kedobom President binong ke nili henlo pusi ake hai ingtipen ningje pon thu Lapen ke damtang phaikuni ni phaingkora hini arni Sarpathar constituency along BJP atum rally ke padopon ahut bang trokep raner kep an Congress pen BJP along ari chirung dunpu alam ki ahok kalipusi Congress Mondol Committee President pen lamklar GP pon Lapen jong sila an amuni thala bangso arni Congress pen BJP along kachepa ogdun do pulotangti pipot si halatum aphan poho pen karchopon avedetlo lasila ke ahok alam kalipusi ningjepon Nili dak Sarpathar Mondol Congress Committee amai pulo dia nilimen ke hai ki nilirong silinong dilaja makso pena phi Vice President ake hai Naptali Bilung alang ke tin gusti arong sudolo nabangso pena phi nililong nang tembang phu nang cherabun General Secretary ake hai Barnabas Teron alang ke Safapani tinta makso pena phi pu mohila Sarpathar Mondol Mohila Congress amai phi mate President ake hai phi Anjuli Rong Party Bangso pena phi Vice President akai pi Mirison Induar alang tekin gusti solo. Na chini ang dengan lan hamba nasi pini labangso nang tomhan pherangkia mai mate nangki phanan ko alam theke pini tarik ko rapho November 2023 Shonibar mate Saturday ani Nilitum Vice Nong Sarpathar Mondol Congress Committee pen labangso nalitum phan pherangki na phan ko alam thebangkela pranje kidam tang 22nd November 2023 Sarpathar angkang along BJP atum radamai PKP pon 3 number dilajan pathua klam along
labang so mai ki bipon ahut BJP along Surupothar Mondor Congress Committee amai pu kachikrong pen akhai mukurong pi BJP along ka joining dun kitu labang so puthaksi labang ke ahok kali kusi militum Surupothar Mondor Congress Committee ahin pen jong ponlo alang ni labang ke Congress along aprang do tahai lo mini sitame non bang ke militum Congress along nangki claim nangki dam dun ave lasi alang ni ke Congress along a president Surupothar Mondor Congress a president ave alang ni kechikrong am thamlo yong si alang ni aprang ki claim do pulo tangte alang ni ke ex Mondor president busi cipu nai polo alang ni ke non president busi cipu sitame sojong militum Surupothar along karja thip ki claim thip a president ben chenglok militum a committee thil thip atum karja dong kane ki claim ki dam patir pi tum do ko phige alang ni labang so alam ninje jete nai polo lasi militum labang so puthaksi nalitum kherang ke phanang phalo la pulo tangke alang ni mukurong ke dang isi illegal ki dam kusi militum mondora hin kan stami jong dam lo achinu lo lasi eprang ki rangi ki claim ki dam ki mission je phan pulo tangke alang ni stami klardak pensi halabang so arilian stami lam amukha pangdak dunai polo je alang ni ex Mondor president puli cipu pusante labang ke thangla ve stami non ke Mondora president pulote ke present claim bom phangsi Mondora president puji lasi non present claim bom pulote lilitum joko media japtan mala lasi alang ni jam bang ni chok je de kusi lilitum jongdam lu tangte la mukurong pi BJP long gedun joi kenali tum Congress pen kon kana hok theji Mukurong pi alang ni Congress along dun jui polam the bangke nilitum BJP Congress lo. a party ba Surupothar Congress tum thang kalukson kanhok abe BJP along la Mukurong pi inut kidun jui po bangke nilitum Congress tum thang kalukson kanhok abe lasi nilitum bangke arjab thip du thip lapen Congress abang pu bang thidun ke non Siklen kita kami cipu ciplang, tapi hala bangsa ni kami kado kami alat terhegrong lo mukut rong pian si ajab lencot alang liri sangho dunia ini kado kami terhegrong kurang lo je alang ni long karjab dun masih Kongres satu mari lah mukut rong pian juga. Tangke nali tum mang bong man kopine ke si tonti si BJP long sepok dun lasam duma parti long klaim bom Ake hai mukut rong pi ahok lo aprang Kongres along Presiden arpu pek lo kusipu sitame halasohut alang ni mukut rong pi ki claim thekte ki claim on e alang ni nije masi resignation chipi lo neke claim on e damun e lo munir organize thekte pachun on e puwa joini si alang ni nije masi labangso arpu benchi o lo resignation chipi lo lasi alang ni claim on e joini si puthot nili phan nang jong lo lasi nili bangsi Surupothar Congress ara phan pang tangi phan nili si aja